Oi, ni wedi bod yn mynd yn Eisteddfod y Pontypridd trwy'r wythnos, siarad am lot yn cyfoed am arfaoedd yn y GIG, ac am un y geiriau, ac am sicrwydd ddefnyddio'r Gymraeg ar ôl bleiddio. We've been here all week at the Eisteddfod in Pontypridd. We've had a great time talking to members of the public about the careers in the NHS, about the More Than Just Words initiative, and the importance of using Welsh when looking after patients. Ni wedi cwrdd â nifer o llawer o bobl, sy'n y canol o bobl, fi'n gallu pwyntio nhw tuag at y ffordd niwn i weithio gyda GIG, a pwysigrwydd y Gymraeg hefyd yn y ffordd mae'n gallu gweithio yn y GIG. So we've been loads of people over the course of the week. We've been pointing them in the directions they need to take to get into work with the NHS and the importance of Welsh in delivering effective healthcare. Yn y bach o Gymraeg, mynd y bell. Yn y Welsh, it's a long way. Diolch yn fawr.